Taata onyumizibwe oheebwe ekitiinisa iwe anyakuli haiguru muno. Tukusiima habw'embabazi zaawe nyingi. Baibuli n'egamba mu bbaruha ya Yohaana ey'okubanza esuura ya kana orukara rwa kana ngu inywe abaana abato muli ba Ruhanga kandi mumusingwire habwokuba w'amaani ogu anyakuli omuli inywe kukira ogu anyakuli omu nsi. Mukama ekiro kya hati nitukusiima habwokuba tuli basinguzi. Mukama nitukusiima habwokuba Baibuli egambire ntukiraho abasinguzi mu byona. Webale habw'okutusinguza. Titusingura habw'amaani gaitu baitu tusingura omu ibara lya Yesu. Tusingura okuraba mu maani agakira amaani goona, amaani agali omu ibara lya Yesu Kristo ow'amaani. Mukama baingi babaire mbakaguza ngu Ruhanga wabo ali nkaha? Ekiro kyati yemerra Ruhanga waitu ow'amaani. Oyeyoleke ngu oli Ruhanga waitu mali. Wemerre mu maani gawe, wemerre omu kitiinisa kyawe, oyoleke ensi, oyoleke ab'ensi, oyoleke abatugayire, oyoleke abaturabizeemu amaiso ngu niiwe Ruhanga waitu, niiwe Ruhanga ow'obulemu, niiwe Ruhanga arwana asingura, niiwe Ruhanga atakasingurwaga, oli Ruhanga ow'amaani, oli Ruhanga ow'omwesigwa, oli Ruhanga ow'ekitiinisa. Okagamba byabaho, okagamba leka habeho ekyererezi kyabaho, okagamba leka habeho amaizi geyahulemu okuruga ha itaka kyabaho. Mukama, habw'ekigambo kyawe amaizi gamanyire ensaro zaago, habw'ekigambo kyawe ebiyanja ebikooto tibisobora kusara bikabooga, ebiyanja ebikooto tibisobora kusara bikabooga. Ekigambo kyawe Mukama nikyo kigumyaho ensi. Ekigambo kyawe Mukama nikyo kigumyaho ensi mu mwanya. Ekigambo kyawe kikwatiriire iguru. Ekigambo kyawe kikwatiriire omwezi. Ekigambo kyawe kyakisa omusana nyenkyakara. Ekigambo kyawe kyakisa omwezi ekiro. Oh, oli w'amaani Mukama. Ekiro kyati gamba ekigambo kyawe Mukama. Gamba ekigambo kyawe obusinguzi bwaitu bwije. Gamba ekigambo kyawe abarwaire bakire Mukama. Gamba ekigambo kyawe abanaku batunge obugaiga omu ibara lya Yesu. Gamba ekigambo kyawe abanaku bafooke bagaiga omu ibara lya Yesu. Gamba ekigambo kyawe Mukama abataine habali batunga amaju omu ibara lya Yesu. Gamba ekigambo kyawe Mukama kisemeze obwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Gamba ekigambo kyawe Mukama kisemeze amaka gaitu ai Taata. Gamba ekigambo kyawe Mukama omukazi n'omusaija ogu ababaire bahikire kwahukana. Gamba ekigambo kyawe kibagarre hamu omu ibara lya Yesu. Kireete engonzi ezihinguraine mu buswere bwabo omu ibara lya Yesu. Mukama gamba ekigambo kyawe. Omwana ogu ali ha kitabu, abadokita bagambi naija kufa. Gamba ekigambo kyawe ekiro kyati Mukama wange omwana ogu ayomeere omu ibara lya Yesu. Mukama leka amaani gawe gasirimuke omu bwomeezi bw'omwana ogu omu ibara lya Yesu. Mukama omwana owali ha, ha, ha oxygen, leeta oxygen y'iguru, leeta okwikya okw'iguru, mwikizeho orwoya rwawe ayomeere, mwikizeho orwoya rwawe ayomeere, mamashote Mukama omu bihaha bye, ikyamu orwoya rwawe, ikyamu orwoya rwawe, ikyamu orwoya rwawe omu ibara lya Yesu. Oli Ruhanga omwesigwa, weyoleke ngu oli Ruhanga omwesigwa omu ibara ly'omwana ogu omu ibara lya Yesu, omu bwomeezi bw'omwana ogu omu ibara lya Yesu. Weyoleke ngu oli Ruhanga omwesigwa omu bwomeezi bw'omwana ogu omu ibara lya Yesu. Mukama mwikizemu orwoya rwawe omu bihaha bye. Abataine amaani Mukama bongera amaani. Ababaire basibirwe batakyarorwaho Mukama balekere ekiro kyati. Ruhanga wabo niiwe, leka bakurole Mukama wange. Ababaire batakubaroraho Ekiro kya tibarabarora omu ibara lya Yesu. Ababaire batakyabahuliiriza, ekiro kya tibarabahurra omu ibara lya Yesu. Obafoire ruranganwa, obafoire ruranganwa. Amabara gaabo tigakyagaruka kugaywa, amabara gaabo tigakyagaruka kugaywa, amabara gaabo tigakyagaruka kugayibwa omu ibara lya Yesu. Ababaire bagayirwe, ababaire bagayirwe, ekiro kya tibakyagaruka kubagaya. Ababaire barabirweho emigisa, ekiro kya emigisa tiyagaruke kubarabaho omu ibara lya Yesu. Ababaire barabirweho emigisa, ekiro kyati emigisa tiyagaruke kubarabaho omu ibara lya Yesu. Heereza bamalaika ba Mukama bagende mu nsi y'abomeezi, bagende mu nsi ey'abafu, bagende mu nsi ey'ebirooto, bagende mu nsi ey'ekurora n'eyetakurorwa, baiheyo emigisa y'omukazi ogu, bagimuteeka ha mutwe gwe omu ibara lya Yesu. Ababaire bamugayire, ababaire bamugayire, ekiro kyati baraswara, Habwokuba mbaija kurora Ruhanga ow'amaani anyakuli omuli we, owakukira ogu anyakuli omu nsi. Webale Mukama habwokuba ohuliire esaara yaitu. Webale Mukama. Mukama, abakuba babaire banagirwe enyuma, ekiro kyati obagarwire omu maiso. Baibuli negamba abokubanza baliba bokumalirra, abenyuma baliba bokubanza, kandi abokubanza baliba bokumalirra. Mukama, ababaire bokumalirra, ekiro kyati leka babe bokubanza, ekiro kyati leka babe bokubanza, ekiro kyati leka babe bokubanza. Ababaire bataine nk'oku barakuzibwa, ekiro kyati leka bakuzibwa omu ibara lya Yesu. Amaiso goona garabarora, amaiso goona garabarora, amatu goona garahurra ebyamahano ebyo bakoliire, amatu g'abantu garahurra ebyamahano ebyo bakoliire omu ibara lya Yesu. Mukama webale habwokuba abamalaika bawe obatumire ekiro kyati kuhikiriza ekigambo kinu omu ibara lya Yesu. Abo maiso obagarwire enyuma, abo abenyuma obagarwire omu maiso habw'ekitiinisa kyawe. Abantu basobole okurora ngu niiwe Ruhanga waitu, niiwe Ruhanga waitu, niiwe Ruhanga waitu. Twakize etaara y'ekitiinisa kyawe ekiro kyati, twakize etaara y'ekitiinisa kyawe ekiro kyati, twakize etaara y'ekitiinisa kyawe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama webale habw'amaani agali omu ibara lya Yesu, gakozere eby'amaani, gakozere eby'amaani, gatuhaire ebyamahano, gatuhaire ebikuru, gakozere ebikuru omu bwomeezi bwaitu. Nitukusiima. Webale habw'obwakaiso Taata, webale habw'obwakaiso obwotuhaire. Turanyumiza ibara lyawe, turakukugiza, turaimuka nyenkyakara tusiime, turaimuka rwebagyo tutakabyamire turasiima habw'obukuru bwawe, habw'obwesigwa bwawe. Osemeriire Taata iwe anyakozere eby'amaani. Mukama webale habw'ebyamahano. Mukama webale Mukama, okora eby'amaani tubirozere, okora eby'amaani tubirozere. Haleluya. Okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.